Imagina estar en el día más esperado de tu vida, frente a amigos, familiares y toda la sociedad, y descubrir, en el mismo altar, que la persona que amas no solo traicionó tu confianza, sino que también estuvo con dos hombres antes de la boda. Esta no es solo una historia de amor, es una historia de dolor, de justicia y de venganza. Porque cuando la verdad sale a la luz, nada vuelve a ser igual. Prepárate para entrar en una trama de lágrimas, gritos y revelaciones que pondrán tu piel de gallina. Si tú también crees que ninguna traición queda impune, suscríbete ya al canal y acompaña cada detalle de esta historia que te atrapará de principio a fin. El gran salón de la hacienda de Inés Altamirano brillaba como un escenario sacado de un cuento de hadas, con candelabros colgando del techo y flores blancas perfumando cada rincón. Era el tipo de ambiente que cualquiera describiría como perfecto, pero detrás de tanta belleza se escondía una tormenta a punto de estallar. Mientras los invitados se acomodaban entre copas de cristal y risas nerviosas, el novio, Fabián Luarca, ajustaba el nudo de la corbata frente al espejo. El reflejo mostraba a un hombre aparentemente sereno, pero su pecho vibraba como un tambor de guerra. Respiró hondo, se acomodó el saco con un gesto firme y se preparaba para dar los primeros pasos rumbo al altar. Poco sabía que en cuestión de minutos su vida cambiaría para siempre, y que aquellas paredes serían testigos de una revelación capaz de transformar la alegría en dolor, el amor en traición y los sueños en venganza. En el instante en que Fabián dejó la habitación, el silencio del pasillo fue interrumpido por un sonido sutil, risitas ahogadas. Se detuvo, curioso, apoyó la espalda contra la pared y cerró los ojos por un segundo. Podría haber seguido caminando, pero algo dentro de él, quizás el instinto, quizás el esfuerzo acumulado de una vida difícil en la que aprendió a desconfiar hasta de su propia sombra, lo obligó a detenerse. Se acercó despacio, como quien avanza para escuchar un secreto prohibido. Entonces reconoció la voz dulce y al mismo tiempo afilada de Catalina Verdejo, su prometida. Sus palabras cayeron como cuchillas. Me acosté con dos hombres antes de la fiesta, y solo me caso porque él es rico, qué ingenuo. El corazón de Fabián se encogió. Fue como si en ese instante el universo le hubiera robado el aire, dejándolo atónito ante una traición que ni en sus peores pesadillas había imaginado. Las damas de honor estallaron en carcajadas, riendo con burla, como si el dolor de un hombre no fuera más que un chiste conveniente. Fabián dio un paso atrás, sintiendo que las rodillas le flaqueaban. Siempre había creído que la justicia llegaba para quienes actuaban con bondad, pero ahora el destino le jugaba una broma cruel. ¿Será que todo mi esfuerzo fue en vano?, pensó, recordando los años de trabajo, las noches en vela, la vida difícil que lo había moldeado para llegar hasta allí. Creía que el matrimonio sería el punto culminante de su superación, pero ahora comprendía que tal vez era apenas el escenario de una venganza silenciosa del destino. Sus manos temblaban, pero la furia seguía contenida, como lava a punto de estallar. Un escalofrío recorrió su espalda. Fabián no quería creer lo que había escuchado, pero no había forma de negarlo. Esa voz, esa entonación de Catalina, resonaba como martillazos en su mente. Recordaba cada promesa que ella le había hecho, cada juramento de amor eterno, cada lágrima derramada en noches de confidencia. Y ahora descubrir que todo no era más que una representación para aferrarse a la fortuna. Traición, Catalina, eso era lo que me reservabas, murmuró en voz baja, sin fuerzas para moverse. En aquel pasillo, solo, experimentaba un dolor que muchos ya habían sentido en carne propia, el dolor de ser engañado por quien juraba amar. Y quien no lo ha vivido sabe muy bien cuánto sangra esa herida. El eco de las risas de las damas parecía burlarse de él, golpeándole el pecho como un recuerdo cruel. El sudor frío resbalaba por su frente, mientras el corazón latía a un ritmo desbocado. La sensación era la de estar en un abismo, sin cuerda para sostenerse. ¿Cuántas personas, pensaba él, no habían sido víctimas de promesas rotas? ¿Cuántos hombres y mujeres no habían creído en discursos de amor para luego descubrir la más fría de las traiciones? Fabián, que siempre creyó que su vida difícil sería recompensada, sentía ahora que la justicia se le escurría entre los dedos. Su cuerpo quería huir de allí, pero su alma gritaba por venganza, por una respuesta a la altura del golpe recibido. Cerró los ojos e intentó recordar todas las señales que había ignorado. Las miradas esquivas, los silencios prolongados, las excusas mal formuladas. Catalina siempre supo manipular, esconderse detrás de una sonrisa dulce que hacía creer a cualquiera en su inocencia. Pero en aquel pasillo, las máscaras cayeron definitivamente.
Fabián sintió que su vida estaba a punto de dividirse en dos capítulos, antes y después de aquella confesión. Era como si todo el esfuerzo por construir un futuro se hubiera derrumbado de un soplido. Y lo más cruel era darse cuenta de que las risas no cesaban, que para ellas aquello no era más que diversión. La humillación ardía como hierro candente, y un hombre humillado puede convertirse en un gigante en busca de justicia. De repente, un recuerdo atravesó su mente como un rayo. Recordó a su padre diciéndole, en la infancia, «Hijo, nunca entregues todo tu corazón sin asegurarte de que el otro lo merece». En aquel entonces pensó que eran solo palabras duras de un hombre endurecido por la vida difícil. Pero ahora, esas palabras cobraban sentido. Catalina no merecía su corazón, no merecía su amor, mucho menos el lugar de esposa. Habrá sido todo un teatro, cada beso, cada mirada, cada promesa, susurró, apretando los puños. Sabía que aún quedaba un camino por delante, el altar, los invitados, toda la sociedad observando. Y en ese escenario, la traición debía ser expuesta. Porque un hombre herido no calla, busca justicia. Fabián respiró hondo, intentando encontrar equilibrio. El espejo todavía reflejaba la imagen de un novio impecable, pero ahora detrás del traje había un corazón hecho pedazos. Quería gritar, pero sabía que el momento de su venganza estaba cerca. No podía desperdiciar la oportunidad. La boda, ese espectáculo planeado para mostrar felicidad, ahora sería el tribunal donde Catalina sería juzgada. Se irguió, secó el sudor de la frente y retomó el paso. El pasillo parecía más largo, más pesado, como si cada metro fuese un esfuerzo contra su propio dolor. Pero avanzaba con la certeza de que, frente al altar, ya no sería solo un novio, sino la voz de todos aquellos que alguna vez fueron traicionados. Los invitados reían y brindaban sin imaginar la tragedia que se acercaba. Afuera, el viento agitaba las flores como si la misma naturaleza presintiera la tormenta. El ambiente festivo era una ironía cruel, porque el novio ya sabía que la alegría estaba contaminada. En el fondo, una llama ardía dentro de él, mezclando rabia y esperanza. Esperanza de que, de algún modo, la superación aún fuera posible. Quizás sea necesario destruir para renacer, pensó, con la mirada fija en las puertas que lo llevarían al altar. Cada paso era un pacto silencioso, no dejaría pasar aquella traición. Catalina tendría que enfrentar la verdad ante todos. Y así, entre columnas decoradas y perfumes de rosas, Fabián atravesó el salón. Su mirada, dura y herida, contrastaba con las sonrisas ingenuas de los invitados. Sabía que, en cuestión de minutos, la boda dejaría de ser una celebración para convertirse en una arena de dolor, lágrimas y justicia. El corazón le latía acelerado, pero ya no era solo nerviosismo de novio. Era la preparación para exponer una traición, para exigir venganza y revelar secretos. Todo el salón sería escenario de su verdad. Y, sin darse cuenta, ya arrastraba consigo a todos los que alguna vez creyeron en promesas falsas. El altar lo esperaba, y con él la tormenta que cambiaría para siempre no solo su vida, sino también el destino de Catalina. Cuando la marcha nupcial comenzó a resonar por los pasillos, el aire del salón pareció transformarse en oro. Los invitados se levantaron de inmediato, con los ojos brillantes ante la visión de Catalina Verdejo, que avanzaba con pasos calculados, envuelta en velos blancos que ondeaban como si obedecieran a una coreografía divina. Pero para Fabián Luarca, cada acorde sonaba como una sentencia de muerte. Clavaba los ojos en la novia que caminaba altiva, y cada golpe de música era como el gong de un ring, anunciando la pelea que estaba por comenzar. «Hermosa, ¿verdad?», susurró una señora en la primera fila. Fabián tragó saliva, y un frío le recorrió la espalda. Hermosa, sí, pero también el rostro de la traición que ardía en su corazón. El pasillo parecía infinito, y Catalina sonreía a todos como la novia perfecta que nunca existió en realidad. Las flores lanzadas por las damitas perfumaban el camino, pero para Fabián el aroma era amargo, como recuerdo de veneno. Sus ojos no parpadeaban. En cada paso que ella daba, él veía reflejada la confesión que aún retumbaba en su mente. El público veía solo una escena romántica, pero por dentro él sentía la furia crecer, como olas estrellándose contra los acantilados. Cuando por fin ella llegó al altar, con sus manos delicadas extendidas hacia él, Fabián no las tomó. Su silencio duró apenas unos segundos, pero pareció una eternidad. Y entonces, habló. «Diles a todos lo que acabas de confesarles a tus amigas».
La voz de Fabián cortó el salón como un rayo que rompe el cielo en plena tormenta. El sacerdote se estremeció, los invitados se miraron atónitos, y el velo de Catalina se agitó bajo el peso de un viento que parecía soplar desde el mismo escándalo. Ella palideció, la sonrisa se congeló en su rostro, y los ojos, antes llenos de encanto, se transformaron en ventanas de pánico. El silencio fue tan intenso que el tintinear de una copa olvidada resonó en el ambiente, como si el mundo hubiera detenido su marcha para escuchar la sentencia. Catalina intentó sonreír, pero sus labios temblaron. ¿De qué hablas, Fabián? ¿Te has vuelto loco?, murmuró en voz baja, intentando contener la marea de susurros que crecía entre los invitados. Pero el novio, de pie, firme como una roca, no retrocedió. Su mirada no era la de un hombre confundido, sino la de un hombre traicionado. «Confiesa que solo me quieres por el dinero», gritó, y la frase reverberó en las paredes doradas como martillos de tribunal. El perfume de las flores ya no disimulaba la podredumbre del momento. Cada pétalo en el suelo parecía símbolo de una mentira aplastada. Un murmullo comenzó a recorrer las filas de sillas, aumentando a cada segundo. Algunas personas llevaron la mano a la boca, otras se levantaron incrédulas. Algunos hombres fruncieron el ceño, murmurando indignados: ¿será posible que haya hecho eso? El sacerdote dio un paso atrás, asustado, sin saber si seguía siendo ceremonia o juicio. Las damas de honor se removían en su lugar, los rostros pálidos como si cargaran culpa. Y Catalina, sola frente a la multitud, intentaba mantener una dignidad que se desmoronaba como vidrio hecho añicos. El ambiente cambió. Ya no era boda, era espectáculo de traición. Un señor mayor se levantó indignado y murmuró demasiado alto: «¡Qué vergüenza para la familia Verdejo!». Una joven comenzó a llorar, sin saber si de pena o de conmoción. Fabián, sintiendo la furia apoderarse de él, ya no se preocupaba por protocolos. Señaló con el dedo a la novia y continuó: «Mírenla bien. La mujer que todos creían símbolo de amor y pureza es, en realidad, la encarnación de la mentira. Traición con velo blanco». El salón explotó en reacciones, como si una bomba hubiera detonado. Catalina intentó responder, pero su voz salió temblorosa. «Eso no es verdad, Fabián, estás destruyendo el día más importante de nuestras vidas». Su mirada imploraba apoyo, pero solo encontraba espanto y condena en los rostros de la gente. Una dama de honor susurró a otra: «Él lo sabe todo», y aquel murmullo, aunque bajo, pareció más fuerte que el órgano que callaba. Catalina dio un paso hacia el novio, pero él retrocedió, firme, como quien levanta un muro de justicia ante la amenaza. En ese momento, algunos móviles comenzaron a grabar. El escándalo se convertía en registro eterno, listo para ser difundido al mundo. Con cada segundo, Catalina entendía que no enfrentaba solo la mirada de Fabián, sino el juicio de toda una sociedad reunida allí. Y lo peor era saber que, en medio de tanto lujo y sonrisas hipócritas, no había nadie dispuesto a defenderla. Era un tribunal en pleno altar, con demasiados testigos y poco perdón. El sudor le corría por la frente, borrando el maquillaje, mientras lágrimas silenciosas comenzaban a escapar. El murmullo se transformaba en griterío contenido, como mar embravecido intentando romper un dique. Una señora jaló a su hija para tenerla más cerca, como quien protege de una escena inmoral. Un hombre soltó una carcajada burlona, lo que hizo estremecer aún más a Catalina. Fabián, en cambio, permanecía erguido, los ojos rojos pero firmes, como juez que no acepta apelación. «Todos deben saber la verdad», dijo, y su tono no era solo desahogo, sino venganza anunciada. El salón ya no era escenario de fiesta, era campo de batalla. Y así, entre velos rasgados de dignidad y copas a punto de caer al suelo, lo que debía ser una unión sagrada se transformaba en espectáculo de humillación. Fabián sentía el peso de la justicia palpitar en sus venas, mientras Catalina, expuesta como nunca, se debatía en palabras malditas que ya no la salvaban. Los invitados, divididos entre llanto e incredulidad, sabían que nada de aquello podía terminar bien. Y al fondo del salón, algunas figuras observaban en silencio, esperando la próxima revelación, como si el destino aún guardara más golpes para ese día. Catalina, sin la sonrisa ensayada, sintió que las piernas le flaqueaban ante la multitud que la miraba con ojos inquisidores. Las flores que antes eran símbolo de pureza ahora eran recuerdo de una mentira desvelada. Sus ojos llorosos buscaron el semblante de Fabián, pero solo encontraron dureza, como hielo que no se derrite ni ante lágrimas.
Intentó, entre sollozos, alzar la voz. Eso no es verdad, Fabián, están mintiendo. Dijo, mientras su corazón golpeaba como tambor de guerra, tratando de hallar alguna grieta de compasión en la mirada del hombre que había jurado amarla. Pero en ese instante, el altar era un tribunal, y Catalina ya no era novia, era acusada de su propia traición. Un silencio pesado se apoderó del salón, pero pronto fue roto por una voz firme e inesperada. Jimena Salvatierra, una de las damas de honor, se levantó con la cabeza erguida, aunque el cuerpo le temblaba de miedo. Su voz resonó como martillo golpeando la mesa de un juez. Yo lo escuché con mis propios oídos. Dijiste que este matrimonio era solo un negocio. El impacto fue inmediato. Personas se levantaron de sus asientos, algunas tapándose la boca incrédulas, otras riendo con burla, como quien presencia una telenovela en vivo. Catalina giró hacia Jimena con ojos desorbitados, como quien ve una traición dentro de otra traición. Jimena, ¿cómo te atreves? Gritó, pero su amiga ya no podía echarse atrás. El golpe fue devastador. Doña Eugenia Luarca, madre del novio, llevó las manos al pecho y se desplomó desmayada, siendo sostenida por dos invitadas. El sonido de su cuerpo golpeando el suelo retumbó más fuerte que los acordes interrumpidos de la música. Voces gritaron pidiendo ayuda, un camarero corrió a traer agua, y el caos se desató por completo. «Llamen a un médico», exclamó alguien, pero la verdad era que nadie sabía a quién socorrer primero, a la madre caída, al novio traicionado o a la novia humillada. El salón estaba tomado por la confusión, y cada segundo añadía una nueva chispa al incendio emocional. Catalina, desesperada, intentó tomar la mano de Fabián. Las lágrimas rodaban por su rostro, borrando el maquillaje que antes la hacía parecer impecable. «Por favor, amor, créeme. Yo nunca dije eso en serio, me están manipulando». Su voz, temblorosa y frágil, parecía el último hilo de esperanza de quien lucha por no hundirse. Pero Fabián, consumido por dolor y rabia, se apartó bruscamente, arrancando la mano de la de ella como quien se libera de una cadena. También corrían lágrimas por sus ojos, pero no había espacio para compasión. «Destruiste lo que teníamos», murmuró, lo suficientemente bajo como para doler aún más. Los invitados, que antes soñaban con un cuento de hadas, ahora se dividían en facciones. Algunos murmuraban palabras de apoyo a Fabián, llamándolo hombre digno que buscaba justicia. Otros, más solidarios con Catalina, decían que todos merecen una segunda oportunidad, que la vida difícil de una mujer también puede llevarla a errores. El salón se había convertido en campo de batalla, donde la superación de un hombre dependía de la humillación pública de una mujer, y cada mirada, cada gesto, era combustible para la llama de la venganza que crecía. Las cámaras de los móviles ya lo registraban todo, y aquella historia estaba lista para cruzar muros, periódicos y redes sociales. Catalina miró alrededor y entendió que estaba rodeada no solo de miradas, sino de juicios. El velo resbalaba de su cabello como símbolo de su caída. A cada paso hacia el novio, más ojos de reproche la atravesaban como flechas invisibles. Alzó la voz, intentando recuperar dignidad. «No entienden. Sí, me equivoqué, pero lo amo. El amor no puede ser borrado por una palabra mal interpretada». Pero la multitud reaccionó con abucheos y murmullos, como un jurado que ya había dictado sentencia. Era un linchamiento moral en pleno altar. Fabián, con los ojos enrojecidos, no retrocedía. Con cada lágrima que caía de Catalina, recordaba el esfuerzo de toda una vida, las madrugadas de trabajo, la lucha contra una vida difícil que lo había forjado. Y pensar que todo ese camino de superación culminaba en traición era un golpe demasiado profundo para soportar. Ya no veía a una novia frente a él, sino al retrato vivo de la mentira. Si era un negocio, Catalina, escogiste el precio equivocado, pensó, sintiendo la furia crecer en silencio. Sus labios temblaban, pero su postura era la de un hombre que ya había tomado una decisión. Mientras tanto, Jimena Salvatierra temblaba en un rincón, arrepentida de haber hablado, pero ya no había vuelta atrás. Algunas damas de honor la miraban con odio, como quien entrega a una hermana a la hoguera. Catalina, dominada por la desesperación, se volvió hacia ella entre lágrimas. «Me destruiste, Jimena. Arruinaste el día más importante de mi vida». Pero Jimena solo agachó la cabeza, con lágrimas propias deslizándose por su rostro. Era demasiado tarde. La verdad ya había sido dicha,
y nada podría borrar el eco de sus palabras. El salón entero cargaba ahora con el peso de un secreto expuesto. En el fondo, una tensión casi palpable crecía. Cada invitado sentía que aquello no terminaría allí. El matrimonio ya no tenía regreso, pero aún había algo no dicho, algo mayor a punto de emerger de las sombras. El desmayo de la madre, el enfrentamiento entre novia y madrina, el novio ardiendo en furia, todo apuntaba hacia una revelación todavía más sombría. El público, dividido entre llanto y gritos, aguardaba, consciente de que la tragedia aún no había alcanzado su clímax. El altar, una vez más, estaba por convertirse en escenario de una venganza mayor. Y fue en ese silencio denso, entre sollozos y respiraciones agitadas, que Fabián levantó la mirada hacia el padre de la novia, don Romualdo Verdejo, sentado en primera fila, observando en silencio como quien carga un secreto propio. El cruce de miradas fue breve, pero suficiente para encender una nueva chispa. Fabián sabía que ese hombre ocultaba algo. Y, en el instante siguiente, toda la farsa saldría a la luz, transformando la humillación de Catalina en apenas el primer capítulo de una guerra aún más cruel. El salón todavía respiraba el caos cuando una voz grave cortó el aire, imponiendo silencio. Don Romualdo Verdejo, el patriarca de la novia, se levantó lentamente, ajustando el saco oscuro como quien se coloca una armadura. Su rostro llevaba la rigidez de quien aprendió a enfrentar la vida difícil sin inclinarse ante nadie. Alzó la mano, pidiendo orden, y habló con firmeza: «Esta boda se celebrará, cueste lo que cueste, el nombre de nuestra familia no será manchado». El impacto fue inmediato. Algunos aplaudieron en señal de respeto, otros murmuraron indignados. Pero Fabián Luarca no tembló. Sus ojos ardían con la llama de la justicia, y allí no había espacio para sumisión. El silencio que siguió no fue más que el preludio de la explosión. Fabián dio un paso al frente, la mirada fija en Romualdo. ¿Cree que puede imponer su voluntad como si fuéramos piezas en su tablero? No, don Romualdo, hoy quien habla es la verdad. Su voz retumbó en el salón, firme como martillo de juez. Catalina, aún de rodillas, lloraba e imploraba que todo parara, pero ya era demasiado tarde. La tensión entre suegro y yerno se transformaba en duelo público. El público, hipnotizado, contenía la respiración. «Habla, muchacho, di lo que sabes», gritó alguien al fondo, como quien pide la última carta en un juego de apuestas. Entonces, sin titubear, Fabián lanzó la bomba. «Tu imperio ya está arruinado, Romualdo. Descubrí tus deudas. Vendiste a tu propia hija como moneda de cambio». El salón explotó en gritos, una mezcla de asombro e incredulidad. Una señora se desmayó en la tercera fila, hombres se levantaron protestando y mujeres se miraban entre murmullos cargados de horror. Catalina alzó los ojos hacia su padre, con expresión de devastación absoluta. «Papá, es verdad». Su voz salió como un hilo de aire, frágil, pero lo bastante clara para que todos la escucharan. El corazón de la novia, ya hecho pedazos, ahora se rompía definitivamente. Romualdo, firme, intentó mantener la pose. «Mentiras». Palabras de un joven descontrolado. Pero la máscara no resistía la mirada de Fabián. Él sabía demasiado. Y los invitados lo percibían. El hombre que siempre había sido ejemplo de poder y fuerza estaba expuesto, sin defensa. Era como ver una estatua derrumbarse frente a todos, hecha añicos de escándalo. Con cada segundo, la voz de Fabián ganaba más fuerza, como eco de la propia justicia. Y el silencio avergonzado de Romualdo solo confirmaba lo que muchos ya sospechaban: el imperio Verdejo no era más que fachada, sostenida por mentiras y negocios sucios. Catalina rompió en llanto. Sus sollozos llenaban el espacio como lamentos de una tragedia griega. «Perdóname, Fabián, me equivoqué, pero te amo», gritó, con las manos extendidas en desesperación, intentando alcanzar el corazón del novio que ahora se erguía como un muro. Su voz temblaba, pero guardaba un resquicio de sinceridad que conmovía a algunos de los presentes. Una señora murmuró: «Pobrecita, también es víctima». Pero Fabián no cedía. Su rostro, marcado por lágrimas, mostraba a un hombre dividido entre la compasión y el orgullo herido. El amor aún ardía dentro de él, pero la traición quemaba más fuerte. Se volvió hacia Catalina, los ojos nublados. «¿Dices que me amas? Entonces, ¿por qué me destruiste? ¿Por qué convertiste nuestra historia en un negocio barato?» Su voz quebrada provocó un silencio denso.
Catalina, de rodillas, parecía una estatua de porcelana resquebrajada, a punto de desmoronarse por completo. El público observaba en trance, como si estuviera frente a un espectáculo de vida real, cargado de traición, venganza y justicia tardía. Muchos lloraban, otros gritaban palabras de apoyo a Fabián, mientras algunos suplicaban misericordia para Catalina. Romualdo, irritado, intentó intervenir nuevamente. «Basta, este escándalo no nos destruirá». Pero Fabián rió con amargura, negando con la cabeza. «No te destruirá a ti, Romualdo. Tú ya estás destruido. Solo falta que lo aceptes». Esas palabras cayeron como sentencia definitiva. El público, dividido, aplaudió con ironía, algunos incluso abuchearon al patriarca. La sensación era que, por fin, las máscaras caían, revelando la podredumbre de una familia que se vendía como ejemplo de honor. Y, ante eso, Catalina sollozaba, perdida entre el amor que decía sentir y la vergüenza que arrastraba. El sacerdote, pálido, ya no sabía si debía permanecer allí. Algunos invitados gritaban que era mejor terminar con todo, otros pedían que Fabián dejara en paz a la novia. Pero él no podía. No después de lo que había escuchado, no después de la humillación pública. Era más que un escándalo, era la oportunidad de mostrar al mundo que, incluso después de una vida difícil, nadie podía jugar con su corazón sin pagar el precio. Su mirada firme dejaba claro que, para él, no había retorno. Catalina estaba sola, y Romualdo también. En ese momento, las cámaras de los móviles se multiplicaron, los flashes cortando el ambiente como cuchillas de luz. Era imposible ocultar el escándalo, ya era historia grabada, lista para viralizarse. La voz de Fabián resonaría más allá de aquellas paredes, y Romualdo lo sabía. Estaba acorralado, cercado por la verdad y la vergüenza. Catalina, sin fuerzas, solo lloraba, aferrada al velo rasgado, como si aún pudiera sostener los restos de su dignidad. Pero todos sabían, ese matrimonio ya no existía. Lo que había allí era solo la ruina expuesta, alimentada por la furia de un hombre traicionado. Y en medio de la confusión, Fabián respiró hondo y, con la mirada cargada de dolor y valentía, se preparó para pronunciar las palabras que cambiarían el rumbo definitivo de aquella ceremonia. El salón entero guardó silencio, esperando el veredicto. El instante siguiente decidiría no solo el destino de la pareja, sino también el peso del nombre Verdejo y el futuro de todos los presentes. La fiesta de bodas, que debía ser recordada como el día más feliz de dos familias, se transformaba ahora en un tribunal a cielo abierto. Las flores, cuidadosamente elegidas para transmitir pureza, yacían aplastadas en el suelo, mezcladas con el brillo roto de los cristales caídos de las mesas volcadas. El sonido de los músicos había cesado hacía rato, los instrumentos abandonados en un rincón como soldados derrotados en campo de batalla. Cada invitado respiraba un aire pesado, impregnado de escándalo, traición y vergüenza. Y en el centro de todo, Catalina Verdejo, aún de rodillas, lloraba como una niña perdida, mientras el vestido blanco se teñía de lágrimas y suciedad. Fabián Luarca, en cambio, permanecía erguido, con el rostro marcado por el dolor. Su voz, entrecortada, resonó como sentencia ante todos. «Yo no me casaré con una traición disfrazada de amor». Esas palabras cayeron como bomba. Los invitados, que aún querían creer en una reconciliación milagrosa, comprendieron que la sentencia era definitiva. Un coro de murmullos se expandió, algunos lamentando, otros elogiando el coraje del novio. Pero el golpe más brutal cayó sobre Catalina, que, desesperada, gritó: «No, Fabián, no me abandones aquí, aún te amo». Su voz era un lamento cortante, imposible de ignorar. El velo resbaló de su cabeza y cayó lentamente al suelo, como símbolo de lo perdido. Ella lo agarró con manos temblorosas, llorando alto, implorando por una segunda oportunidad. Algunos invitados, conmovidos, secaban sus propias lágrimas, otros murmuraban que aquello era el precio de la mentira. Era como presenciar una telenovela que salía de la pantalla para instalarse frente a sus ojos. El público estaba dividido, unos veían a Catalina como villana, otros como víctima. Pero nadie negaba que estaban ante una escena histórica, marcada por justicia y venganza a partes iguales. Afuera, el sol comenzaba a ponerse, tiñendo el cielo de rojo, como si el mismo universo reflejara la tragedia. La luz entraba por los vitrales del salón, iluminando el rostro de Fabián. Parecía una figura esculpida por el dolor,
un hombre que había atravesado la vida difícil y ahora llevaba en los ojos la llama de la superación. Cada lágrima que caía de él no era señal de debilidad, sino de humanidad. ¿Cuántos de nosotros no hemos sido engañados y hemos tenido que renacer de las cenizas?, pensaba alguien entre los invitados. Y en esa imagen, muchos se veían reflejados, la lucha por encontrar justicia tras una traición. Catalina, en cambio, se aferraba al vestido, intentando no derrumbarse del todo. Fabián, te juro que puedo cambiar, no me dejes sola. Su grito resonaba como cuchillo atravesando la carne. Pero el novio ya no la miraba como antes. El amor que había sentido se mezclaba con la repulsión de la mentira. El orgullo herido pesaba más que el recuerdo de las noches de ternura. Sabía que si cedía, traicionaría no solo a sí mismo, sino también a todos los que creían en el poder de la superación. Era un dilema cruel, corazón contra dignidad. Los invitados comenzaron a levantarse, muchos ya caminando hacia la salida, incapaces de soportar el espectáculo doloroso que se desplegaba. El sonido de los pasos resonaba en el salón, como si la fiesta fuera enterrada junto con las ilusiones. Algunos jóvenes reían con burla, filmando cada detalle, mientras los mayores negaban con la cabeza en desaprobación. La boda, planeada para ser inolvidable por su belleza, ya era inolvidable por su tragedia. Y todos sabían que esa historia correría por el mundo como ejemplo de cuánto puede destruir la mentira. Catalina no se rendía. Se arrastró hasta los pies del novio, aferrándose a la barra de su traje con desesperación. Te lo ruego, no me dejes, no puedo vivir sin ti. La escena era devastadora, arrancando lágrimas hasta de los más cínicos. Pero Fabián la apartó, con un gesto firme y doloroso. No hay amor donde hay mentira, murmuró, y sus palabras fueron como la última palada de tierra sobre una tumba. Catalina cayó de bruces, sollozando, mientras el velo rasgado cubría parte de su cuerpo como mortaja simbólica de un sueño muerto. Afuera, las campanas de la capilla comenzaron a sonar, no como celebración, sino como luto. Cada campanada resonaba en el corazón de los presentes como recordatorio de que lo sagrado había sido corrompido. El sacerdote, impotente, cerraba el libro de la ceremonia, murmurando oraciones que nadie escuchaba. El dolor, la vergüenza y la furia flotaban en el aire como una nube densa. Y Fabián, con pasos pesados, comenzó a salir del salón, cargando consigo la imagen de un hombre destruido, pero también dispuesto a renacer. Los últimos rayos del sol iluminaron su rostro, mezclando lágrimas y determinación. Era el retrato de la justicia conquistada a duras penas, de la venganza silenciosa que no necesitaba más palabras. Pero su corazón aún dolía, y cada paso era acompañado por el grito desesperado de Catalina, que resonaba en las paredes como lamento de quien lo perdió todo. El altar, ahora en ruinas, permanecía como testigo mudo de una historia marcada por traición y dolor. El futuro aún era incierto, pero algo estaba claro: ese día jamás sería olvidado. Y así, entre velos rasgados, lágrimas derramadas y promesas rotas, la boda terminó antes de empezar. Pero en los ojos de Fabián había algo más que dolor, estaba la chispa de alguien que, aun traicionado, tenía fuerza para volver a empezar. El destino, sin embargo, parecía guardar más sorpresas. Porque, en el fondo, todos sabían, las historias de amor, traición y venganza nunca terminan en el primer acto. Siempre existe un nuevo capítulo al acecho, esperando dar vuelta al juego cuando menos se espera. Suscríbete al canal para acompañar más historias intensas de amor, superación, vida difícil, justicia y traición.